Lembe CDP sous le cas en problème monnaie bureau politique national là les meilleurs net mais son nom et ça ne wala balla sambo ñu wisara pour un BBN les meilleurs net mais tabtumde ya nem na kozro ya net mais son wen yum pista la zakotone den ya bibi rayo sambonde ta Abdul Karim Baraya ta bonta lota tir podia ne ibero yive ki ma monsieur Alphonse et to mi asama ay la fi bar pian dans wende ibaraka ihon war go maro tine yamba na so same ñu wisara yele ratete balle yele nangoma me Burkina Faso politique no ga yele med nangoma me ñu ko lo ya to runda runna ko me bisa hanken na yete to makaywa e nangoma ye fangil kepi tasi nyamba akela kadabam la bangi tirite machine moa ya capitaine rasmane ni kiyama ambebene micro tawri mamenga Alphonse Drago tirpo de barakalat kotia tiri ko yere rikizinga te kala bilfo e nampa mataba Savan FM, ça, moyen ton radio. Den ya wotone ti lepu dia Abdul Karim Baraya sen saki wadro rapport nation etaba te pipi sokre nyamba yola Abdul Karim Baraya to bonne ta alota to siton lota wasingam ti boy nan pousi la baraka monsieur Alphonse et l'ampous Savan FM qui la bane get ba fa l'ampou wa tuntunu ba l'ampou yam do to saba ya la gibu wakar zida sinaba la to tum nan ka lek yam question wa ndal tum profite ne yam po doa et nda bon so ba wenam ti mimti a chien sa chien sa mimti adam bi bu de fa vie la ta sa la sa mimti sa ninga sara mimi wani yelanka simhene ndimbuide timdatan kilam profit ne yama po do po ko so ba wende to bli kubungu ningi ti wonna ab songdo ti shira han ki otwa be wonna am ki ti shira yi balak shiro sara yi balak sase la bizara ne sobdo la bizara ne satase le bon par be ne yam yem ti ton tinga e jema yum katia ko tone ton tala suisa ma wo so tinga po ba da mitin na kata politique zinge ton tala insécurité ñu ko lon kala be ne tenga halto mo etono sambi la babison kura la ko ton sodae ti asu sama huso donc avat mam di kwera ndala tame ko wenna ti wonna am yafa kidi ba fa kidi mi mbabra ma be wonna am siksi wulam shi labletse lamle ko wonna am ti wonna am ti yabnu ti yenning humbe ton tenga yimbado donc am nan posi la baraka lam le kinyam keso ni nyam yelam tibungi to sir bon mam talota sira yam keso kanga no mam ti bala ni buso be na ka vieti intani be yibi ni bata pa sok mam ye lota ora tin yelam tibungi la lota wa ni bo mbe balla pola abzin balla tori mim ti lota ya zambi jouere zindi année 94 ramma to bonta dinis lota yama kitni terrain 92 kanna e zambi silra yikanda la kanna Tunisie ti wonna mbuti silra lui la silra lui wonni ba yim kayi la yini zunuro ta denis lota mpane kalusha bolia bamanda ne Johnson Malituli bamanda zambi professionnel beda bamda be joueur beda donc bamda be na satinga nkitame tabka paba nasil bala bamda somandi ka silra to wa pa balton taza taba kan zinge donc denis lota i zambi joueur bedre ndani numéro we do sa nefe la 94 hame rythme yakarim biga man semdembe école primaire donc eba lotawa balle nyino mila no ngaba daton da tonda ozep sa kanga ti entraînement tonda mana adini su lota shibi kan 94 ti entraînement zingi mam shibi oburu mam bal ton ta kele ti lota donc man ton ki classe pour mam voisin ni mam yak ni ngbe mam pour ari ka feton ngulo mam fugo pole ti lota donc zabra ton yina le toballa mam hangar bala jouer da meta lota ko passer lota ko bala donc yura yewtla ma depuis no poma depuis 1984 lu nomenga ni mi parla ni mam yura dem ci ta yula amaro kini de buba to mi parambo la na sokke donc lota ya woto ya balton yure dabli comme pour mam depuis 1994 den wuli dam tene lor pore yam de ke lenken ata ne bala tan po effectivement mam si ton balle mam ya pas do biga et mam ton bal quartier pour ton l'équipe to bonti tout pèse tout puissant espoir deuxième passe ni ñun ton bal année 90 13 14 15 ans au bang e bala équipe na liquide coupe quartier la mawuso ni lor pour les mam pama zunu on ton Santos voilà Santos ya zangwete équipe première division ndene za rabil fo voilà idmi meti nyam se nonga bala sombo wala san torsa
di datam bangame yam gidi Burkina Faso balla runa wa anuga ya wana aya sombi akenga tawar be libda pore vraiment yani sunu ruso ni rahma wana ton yati président de la fédération burkinabé de football là ya colonel Sita Sangare bam ne ton ta hazina min taxé ngesi ni ngin tin le ton balla kana samnam tor ton balla kin tori ya Burkina Faso biyin ya kambumbalo ya mingom dar fawa sa ni ngin ni ba hanka fam fo obliki da fo gom nan ta ba mandati mama lo tan jiwa mtaram tinji me yumpi woto abka tingo Burkina balla wa ton balla Burkina ka gomam ko to ke tamam ton da balla yi lambi asfanyi secrétaire général kodko donc idam ti balla nongul me nyinga mame hande balla no kilana ka soma mam da wata am radio wa gomda journal wala gomda journal lo poussé chalti wata niveau menga to menga libero balla to dambe quoi ba fédération menga namba ma muita wa ni wa cingati kana mam ne ba tini ba kotuma am ligiti mam saron tourba tam ya ni da kawo ni ba no sakana ma na kidin mam go mulge me ton balla katin manre tikani Burkina Faso baltor kudaye tikani Burkina Faso nimbuye ne kala samda maye nyama nge na sada mahluwa nyamna nge wa pulpit de mezinka a Paul zotira mezinka bale teram tiam sa ko izan ko men tabsika pulpit a pulpit wa wakawa mam yele mam banga pulpit yole italo entraîneur a pulpit de sora le sora be ko amen kuruma sora jugu to bonti mule ruzi mam ya kwason ko nemdo mama nda koto mule ruzo tor saba na sara mama nda live do nemna donc mam banga pulpit ra sonbe tina sala mi tunu yil mam tianye joan de jin Belgique la pa probne balla to damba ya ni ko hod balse to bora na nyukla jin wako donc wa yilingi ni mam te tun balla to dam wadi ka sakanga ning balla to ta tun karsa mam menga zaba sakanga yit mam ba sakye ba wa qualifier ndabar kanna wa tor coupe du monde éliminatoire wo mam menam tiwo ka entraîneur tin ngaton yam jahange tun kan 2013 ya winning handa entraîneur to ndabe talon tora tun Nigeria final la tun dikle coupe la wuli anye za équipe de tonta finale là oui za équipe de tonta ma kinen tin équipe ningu to 2013 a équipe pour 2006 ne sabotiere ya sabotiere de équipe 2006 man révélation ni mo le bon révélation ya wa wona le pour jouer dans muso wa général Bakoramba a Petro Paramba Sal Kabo Damba ne Patrick Sundam la wuson Kalamba ya équipe kan la yin wan dike ye maria arba ti te finale la manje finale la ya ton jouer de ma ton prolongation no le jibo ni ni me bal mi ti kawro ram ye fa to prolongation yi kande fo jine kale kontier ti jouer da ma yon dire yenga an ka ton pam to bal ba yem yanda entraîneur bir ya na yile min bi ton da ton premier hakana ton dingi sira Nigeria ça veut dire Nigeria kara samala jemi ton balla no kenere ya toto fo anya ya ne nda tare balla bangre fo je sira Nigeria ti kara sama mi fo balla bangre ya toto wa fo le en sira final la fo so mun tiema fo balla no kenere na yile tudu Nigeria kara samba we le pa man woto nyiri ka jouer ni mu toba prolongation no le yibi yen kale ti man ba fo nkiri ningi kale Nigeria ka ton final la we o balla ka yi tondo yi 1-0 limi ya accélérer bala défenseur a Pierre Kouloli mané tab kena winshiwe donc c'est pour dire kay takatal équipe en chin finalier la ya wena mbale win kuni la nyam hampoda saboteur yura it hange se ya wayam datamti wala kamumalo buda ya net ya Burkina Faso ka biga ab non ndika ba man lo hit balla tore voilà effectivement asa wa mengam tono yilame ba hanti kana yitenga biga be yi watonti ya saramba yama dik exemple Côte d'Ivoire entraîneur ya Ivoirien wa yama dik exemple ne Congo entraîneur ya Congo le wa ba Alice Mboys ba meta Alice Sénégal entraîneur ni pa ma soron tonwa wolura balle wa professionnel lamno si talwa CV bedri la wa kamumo le ma handike kamumalo mambanga kamumalo 2007 awambe BPS ya kudo entraîneur 2007 ans 2011 tawali RCK ande RCK ni ba fanye tum yeninga tebeti ya yare taba RCK kin suna belle mamingi jo mda aswa secrétaire anjin RCK wa akaben kanama aswa modin ninge la nama kulubra mataba an le yi RCK wa kin suna belle anjin suna belle min bora na suna belle din shi deuxième division ya mara le tout dans championnat la kin tire suna belle ande suna belle apibi mara hesia asfa awin asfa deuxième balle soda on soda donc il y a entraîneur qui ha sur le plan national ha waton tinga balle winning ya kamuma localité la na wuli Burkina Bembe la mbebe yem titun Burkina Faso kane wennam ko ne ba piensa yibu
wẽnnaam kõ pẽ ha yɩ tɩ bõe pãnga ye wat b sãame pãnga ye wat b manege baame tɩ wẽnnaam ka yetɩ wẽnnaam yetɩ maan wẽngra neb n be wẽnnaam sãn kõ pãnga woto tɩ b rɩk pãnga n manega yaa n na n sãame ne me na n wʋk b teedbã ne zĩig yeta ka wũma loonde ekipa ka na n tʋl n kẽng taoore yel-kãngã la n ka sõma wala bala bãmb datame tɩ yɩ bãmba bãmb da karat meng tɩ burkina biige wala sãn na yɩ burkina biige bãmb pa na n paam bãmb na n paama ye donc nebã sõm n maana sũ-noore ni fédération burkina de football la nyaka kan wumelo ta ton entraîneur la ninga fa yiki miya man koda miya din tor saba miya politicien miya société miya ninga fa ton yiki na tara ni sala la ton me intar bang ninga tinna kan wumelo ta ton antal équipe en tore la danam so ban nam sa saboteur nyam paye sida pise nuru no ti boy wa ma yaw ma yela wa kan wumelo wonam so me ni ma hammi ma melam ti boy ya balla ko ya ba no kam ma me ni nga me ma mi ya ti ni ka ma man ka tor ma am dat quoi fa ma ya so man piada me fa li ma ket ma me wa ha ma ka so ma wa ma wumbe ta ka ngumelo ye ti jouer woni ligi to kala ma na lota ne pipi ti ka jema quoi la mim ta ka nin kan sabaye voilà nyam hanjit italon han taw toto no wa wan wato lat na sid manan to wa pam kupu yandike ya wan yi la bala changement générationnel la hankamane o burkina faso ruru nan diga ya yam ni tum to damba fa on politiko on tum tor zalwo nye zini fa zigi wambe ti tor sabim fa il faut ni ko da sakke ti kumbi bi hali tore jati to entraîneur yelanti mala entraîneur jeune o jouer da manengwa yam na yem ti jouer da man bebene to menga be équipe mo rolo wo yumpi ke te ka soma ke te kalimi bala zam ha balla mi la yelam ya ti poni ka tin konti da menga ni ba bali fa to balla wa ko balla ya jintuma ya jintuma fo jine watin yebe fo jine ha waye dar fo sakke mba balla ti balla ro ba fo yi la ton etala o jouer dans bébé ti balla mba quoi to kiete bene donc il faut ne ba tal courage ti balla ha ba habra ma biam me ba la bo ne ba tabo woni ya woni ba tabo biya wana ni ba tabe mo no ya cercle fermé wa balwe yama e biam geta balla bum ka be ya mafia ata tum lika ta balla yi aw wena kiti lika sid menam ti lebre venam la idmim ti am ya supporter me UNCO pour menga jina be ramma me e nyamne ablasi ya mo ya UNC tor soba e gono na sambi mamne abla ya mo yo ton katal go ngoni parce que ni ba sa ninga ya fo mbizini ngo la biget fo magda kami fo somay ni ningum pina mam la son ne ma menga ye wubu ningo ka permettre mat man pone ou ma man de wengi ma meng vieux pour patin man de wengi mam yan ni da patin ye sir balan ka toksi la burkina kan ni bambe bam me wanti ki ya sida fa ni ya store sida ou be ye sir ka tin ngange la mbori ye ndo fo ye kan ya bo ta bibia ou be ka wo ni be wala kale ablasi yambu yo mam ne ablasi yambu banga ta asfa nyinanga abu wa no mam asfa secrétaire général ko supporter damba awambe asfa mi ni ka bi manda ablati ka mamwa mamanda manda a sheb wenge fa ba yam pour quoi ayuma yiram ya sira la yam ala patamambi babal bangur poa mam to balle mam zinde balla mam vim na balla pam demi balla yene avant ka ele ablasa nyam du watum nun tara yenda be initio torwe monsieur Bari Yakuba monsieur Bari Yakubia ana loya ya tumi ninga ablabi no wa nyam yikin dambe ta ya Bari Yakulo ta ablahi jiga nyam le ba yipa wo obana le man re-election ta le yan wa mam ye directeur de campagne ya mam sa mobili ni be to man mandaramba na o fota tali ya na ba la man wata me non problema ni budan karat man le man pa bene yi ablahi ka panga ne minimum man ne ba pense ya aso equipe wo ya ni ba bala mam jo ya mi mpe coup de to pole man pa problème chinga makonti man ki pila we mam tan chinga makoa mam timi ke ni pina la yopwe ya abla han yoko wa pabe ni panga bala nyam tara kaseto mam yene ayet kanet mam tuwani ta tige mam zinna mako ni pina la yopwe yele mam ti abla nyam mu yon chitam nyoba mo wa pai balla fan kisa gomde le baka da woto mam min gomne ta basi ta zakza med ok ha woto tun shona pi mataba ton so nan lakamba donc maintenant 2015 mi tum man politique ami tum da pa ni bedam bangi la situation wa wata 2014 ma te ton mamenda pour parti ni ngoliwa ha ni mam pale tar yoro mam pale minute re 2015 akarna
tonda so makin Guinée Equatorial la mam menga tara affaire Abidjan ngara wonni ngam Dakar kana menga cin rite sera ne fédération de suspend mam sad dikat outil asfani sonabel balle la après obli anya ka suspension la abul mam yele tiens tant mam tien kana Guinée Equatorial la suspend mama mam pale tien kan tamela ya ayo mam tara voyage d'affaire mam kar kana menga cin c'est pas ma préoccupation bala wa yinki ya moyen ba man bon ticket mwata mwe la maha mam dat bala aniba witami tu vas na kin kana fo ko da joramba o portion ba ni fo pietse nkingar kana la fo ba supporter dama la niba nimmin mbona man gomne tam da tungo ba ni fo la bam ye bala ma son fo tam ye ba yo on mam son fo ma sirju ada juri man panaye la mbadam tirana fa hanna nya supporter dama nya ni ni wa te support balla la ra wo pe fo man kin wini wo to la mam gomne abu ansir arrêter ni délégation ni na kinga kana asir mana wa asir dama na ti supporter dama man délégation qui le rechoma supporter dama man délégation mam wazi rawa to bolma tom da tinya na ya nuo te bambe sa municipal ndat ma amenya ne kwe mam demande am ta il faut supporter da bébé asfaramba ijo RCK supporter dama wuso so na bedam fa da bébé te bede bam bolma ma ta bla hali nyaka ne ban nan kin kana la ne nyaka supporter dama ba wuko ne ban nan kin ne tom da tin yir mam bala mam poda mam nyaka poti bam nan dino halame tamela yo wennam no asia arma menga jongo mane abla gomna bala ton balla ni kuda yengo na partam pura yula la yo ton balla ni kuda yembo la zakan yede ka abla ansar yun sho mo ni nyoka somaye la tiem no keneli tam nyanti gomna la ti to ko be ne saba la yina mana nyi ndati la to mano to wa baiter cingin tire délégation ni nginda bada kanna o be nyak ni bo lycée be ministère des sports mbange yamantar kassetu mbange hami kam ti nebi yin shirbe betam kasi porter da mala yoro ataka hakana ma yingom yaaro to takadar plebe ana le yambo yelon do nyamba ti neba yete bam bi shoni bam na mana ti pam sibra la ma dem shongba tam siri ya rembo directeur de cabinet wa tayit mamwa mam siri cengin ti l'église ton si de l'église vérifier wa pour sara mengam bebet mam siri mi la ka be supporter da moy opa mam siri l'église le ma ko supporter da mayele lota ton une fois sit saba fa mi kam ti awto bi wa shong tondo ton kam journaliste le ma ton quand on expliquer le chemin la wa son fondo c'est le boussira tam yele ha wotoni comme ya prenda barkana ma me ablai ariam hango mahma ta kin kanna ti etalo ha ti premier tour anan jine Guinée Equatorial man ko fina de presse yeti alo tara man ka kin kanna la préparer to mon etalo do ma me baya to kin kanna baba han ti coupe anwa ton ma na ko fina de presse di nonsi ti ne metu non lota ma ki le choma anir ya nda men ya yol yal ka pilu voilà maare men ti dik yam ya wulgi ni mbuyi de sida la ton men ngaro tiete na man mi wasande mam sir convaincre ne batom sir sakke aba sir kin kanna bala siti kalibre bi abla mi sir Guinée ko to lon bul mam wo doka e not mam dalam kin la dio wanti to sita sira ti wala ya sita mbeka nkita markla mo yali sita sangaro fédération to so wini nga nkita markla mo yali la italo kan wari ya itana ngo ka chila ni tambela ya yele fo be ne biwa ken zini be man conférence wa ye fo be mero man lawa ti ni ngi guru fo ba yira fo ngomi ye la fa auto fo kuti fo jugudi fo chinti la asita mama kin la do mo anto la fo le Guinée ko to le mbul mam ta kin kudma obi siri wa premier tour ton siri mana mouvement kin aéroport enti demande démissionner tazin aéroport wenem si mbozo liram nyi ndate to de gulo zona lawa talo tala ni ni guwas aéroport to wa par etalo jouer dama la chingati man conférence de presse yele tibote dama yete sulka nom ne wa talo ta wa yen yenda talira ni be yib 2 millions ndatan talaman kin Guinée Equatorial la pam di 1 million kel 1 million la yimal sule talaman kin kana tin yele handa pinda timela le ba transition ye katche yen za hala lota giligidi tam ma conférence de presse le kon wuli mam singa ni Guinée Equatorial toma depuis 2008 mam mim di Guinée Equatorial fardan kenge faut tirer de visio bene la bio ligidi les 600,000 ni ya Burkina be mbe Guinée Equatorial na represent Burkina be ma ay alula lora mais hôtel la tinkura mam zwa mam tonde kinti la barbe donc mam Guinée Equatorial yi da fo mam pa ka bala la mam na tumba Guinée Equatorial yi mam le minti da hansar 700,000 ati kinga Guinée bi 800,000 kinga Guinée Equatorial donc pas sérieux donc ya ni ton de no hawa ye pola yiki voilà giligi di obro on ne be yela nyogo don parler donc mam ne problème yi woto
Savan FM Sangajile Tipangi la Ibaraka Abdul Karim Barayata Bonta Alota ya watsanda wiliga nyamba ya CDP tabiga nyamba na wana balla wala lembe politiko ya sida ne buso mi sir sokram ti mana wana ti mambe ballon lambe politiko nyam ne manariya manakata ya basi manakata ya mati mo pipi mon politika kebo pisa ballon ne balinga ba mam zunu wa ballo to yura ka politiko ne ba banga lotai ya ballo wala ne ba banga la bum ni ngwen chema politique wa ni bi ma na nyaara ni ma la karam ni ma mam nyaar mo mimi mam panni da sakira lim pal sakto manir pangi mam yeto manir panga na ma da mam nyora mam be kati ni nyo padwa wa ni mbuire tieme ko kaseto bala ma ni pen o sakka po wa jeune hu nyo parto ma na boy mam yikin kintu bi yibi ya wuso donc mam wan jame wan tasat mam je bo fan data to wenam song for tin song neba to wan ta problem wini nga fo ci politique parce que bang politicien ma en ka fo pam ni tir hom bangi ti situation ho me fo tin pam ko lo to son fo nan china me fo na ma la fa la kana china donc pipi wini nga bum ni nga on pousse ma bum ni nga kwa ma am dot mom ci politique mom ci politique ndato on tosira mom ci politique ndato fa ni bi bo mbe non po mom ci politique nan wili to ko so ma ni pangi wili dam ti yam politique ko ma ya 2014 bi bale wakat kan la wum yam hen ngwam la ya sida effectivement ma minga na ki CDP structure pour un tien gom CDP gom tlam tien ki wa CDP rencontré il y a 2012 voilà la Blair président Blair comprend non ma nkarama la tien mo ila me ba mo ambe lycée zenda kalimbi kudre ma men ni mana Blair comprend non la me défendre CDP wa to hantar wa rencontre dans moi ton secteur dans moi arrondissement ba participe la am da katta bi structure pour ou am da ka cheno siège la am menga na engagement men politique pour il y a 2012 voilà yam to le men song maire awabiki hatta pa mirio i wotone ibaraka te zikan la nankela nyanse runa nyamba tabil ma CDP pour pa ma panga tibali nyambe bureau kazani mbonti bureau politique national la nyam ki zo pour nyam sekay na zin bureau kang pour nan pousser la baraka nyam ki zo kang mele be ya shoma bala yam ha nkela wa bu ni ngbe CDP runa wa ne ban ka jonya ne yeti ne ban be mbe wa CDP bureau kanga pour ka shoma bebe bale yen wani mbura wala mwata kanye bali wani bura yel kateka la yime tin na gabe mama tini be kaji yanda ti wa mama mizima ni la tago wa pati ngome la mama lota go wa mti ngoma ba ti boy mam ci bureau politique national la pour 2015 ka 2018 la mam ci bureau politique national la mam taram kati ti vérifier la mais c'est répéter le groupe mais to boti conseil national no mais mam ci be ni 2012 maintenant on nous no yam ha sokti est-ce que mam somon be bureau pour yi dam ko bala nous no se répéter la mam samedi mam go mi moto en se répéter la mam samedi boy ne be jin se répéter ro mo wa ne men yi sabab de CDP jindi la mam nyam no ni CDP wa ne mam pa polo ni CDP na ka pam kwa ne be CDP yu mpita la tin ya zuno tin ya ramba tum ne pa tin keng ne ya anda tungule ramba tum na ka tin keng ne bi ya la mam tum no keng ne mam bet mam somon be bureau pour quoi ya anda tunguli nyam ya obiyelam tinir ha musique se ha yin ne di sokor ba han kale here yila kanumbe ni bi marti ya ba ma somon tourner parti wa sur ni bloqué nga kien ba ya 2014 insurrection wa ton parti wa liwa ya mimi di président Blair comportant le ministre d'amba député la ambassadeur d'amba la chef d'institution na moi nyam nye baye monsieur kien da zo enso OK ni be na yi pipi ngom CDP gwama ti CDP ka kie CDP ko ngam la nan libe wa ma yi tondo ton ya bo ya kraka nyam yikna Ali Badra Ramba voilà ton yi pipi ton ner ka somme ki bureau politique national wa ton ner ka jin CDP ro mo wa ni mi je ne CDP ro mo la jemi solo ya ton ni yi mam ji ngom ni amma ni be fa mi mo ya tuni yin ton ka sak CDP mana area ya sida CDP ko ngam ya sida le nisali ya watu la CDP ka ki tunan libon vour CDP tuni yi pipi yingom CDP gwaba ti directoire ni kura CDP ancien karadama yo na directoire na sin vuzo yemri donc nous na hawe tama lota kat somme ki bureau politique pour ya
bon rama na mam lar quoi tete ya yam parti wa koma ndana pa kausi pa siko to ne bale parti wa ta texra mo mais si na mam yela ba parti wa texra ma pour ya ka jir ti na han tume parti wa pour ti cassette be ni ra hande kan yuru ko parti wa yuru nyinga bo le ninga bureau pour ya aw ibaraka Abdul Karim Bariyata bonta lota ladmi meti yam lagama ne tuhuning hambe bureau politique national wa ti poli ti yeme waki te bananta parti wa ken bodo yam sakadam ti boda hambo woni bobo ninga yeteble bambo ne ba sonra abobri yam yi BPN na non pousser la baraka yam man kila man wam yela yamba mambe bureau politique national wa ya ka 2018 et depuis 2015 donc baba na ya kabra mam kana be quoi mam da singam bebe bale wuli gidam tia edi ha ka bra man ningi yenda neba la mam kana edi president edi ka bra man ningi mam pana be quoi tim tia ne gwam lab gomda nale ko mama di la min kwan pour yam yore laji mama di la min kwan yam baba mam yele am ti bi ka tim pambo wa batoli laji mama di kwan hangom gomde ya nyi ngom quoi mam patin ki gom kan po ndende ya wa gomna mbe balo la mam wuli ga nyamba mam kana president edi ka bra min ti ningi quoi mam pana be am da be bureau politique national depuis 2015 ndara ko fina ni bilu bien passé yati bureau to metti bonti bureau exécutif national voilà nyina mam na ke 2018 la ton ya kombi biha to damba mam ya 4e secrétaire national adjoint njeta kombi bi se tigungo aw voilà lota de mi metti CDP be yelgiti pour un runda ti samas pale be zuwe nyambe ne ansoba be ne idibi be ne cadre mambe ni sida ya boro sida ya parti wa CDP ya président Blair comport parti wa ti parti wa tor saba ya camarade président Edi Kombiro antad no kenle la taton kuli to somo pour no kenala te no ken kan poa anobi pile yiban bote article 12 william fa CDP tabiga foka somo ti pour ni ndatum bonam ti kan CDP yura yi fa la CDP tabiya foka ti yinti wonyo rat mam nambo namye ti ka CDP ni benzini tiksi na nyak fofo yina bodi rati de boya cadre ya CDP tabiga idi me ya CDP tabiga akaja CDP tabita idi ya CDP tabiga ya yam na ka wumzi ba ta idi cingati ti na mbo party wa namo lanyi na ma bobi yi da CDP wa yam na ko ma idi mi ti CDP o ratu CDP karatu yina yina bodi 2020 wa la kali kin cinga bobo nti tin la tin yi na bodi 2020 wa nya yi lan ka jida ya bala burkina be wanne ba fa la le yi la me ti me nga yura karda yi da CDP la yi na ton bona ma kan CDP yuri tin ya piugo we ta getanti oui delight a piugo ne ba ni ta le piugo 2014 la yi CDP nti créé MPP wa président rokram ya ba man tal piugo 2014 ya yi CDP nti créé MPP mbe na ma wa akala me hantle piugo be akila asura yela mtinyela tombo nam kan CDP yura kila tal piugo nti bona ma wa la na kiti CDP tabiga bon ana kita CDP tabiga na mi yenya ba hanya ka yam nan po me ana hanyaka ana nyaka wa haya tana mbo meti ninga yam na saka me ton kay ese mam gomni yam kawa ya monsieur Alphonse ese mi yela am takara da bona am la kama am la Burkina Faso ton kulo wa Burkina Faso ton kulo yela me Burkina be fa ya ye Burkina be bude fa a fa tara nora yemre akara tara nora tie tara ton bo Burkina nama la depuis 40 ti la ton bo Burkina nama lain yura yira CDP wa akati le bo CDP nami kani dulu CDP la mana nyaka ne be sinigi to bodi série de désignation to nya ko critère no kini ningi so mandi ko bo nama fo so mun yi kwera fo so mun yi woko fo so mun kinde bilu ninkan sabanti bo nama bam dama hazin to nyak to be tia alfon na bo CDP nama nyela man poda ya woto kwa la zikanga hankil yamba yam mwenda net hampanong ni kiem sa hambe wala parti au point bi politique zingi yam to le meti ko bi sa yikto ri koda dati yelam ti ban nan pousser la barque zikanga la mana gomna kama panongo ni kurambe parti au point bala ni kud ndo man point yang ni kima fa ya ni kuda e ma muli ni ndare to ton do arba ndo ton af sala tondo to ton da poni de yi toni la muli nyamme an ni kim ya to ti ni kuro ya tore ni kim ya nyila ndo biga nyaba ni wennam te wennam shungti biga mumyo nyila ni kima la ni kode nyilo biga la yakota wende te biga kiti muma bamla ma zara ni wa kwa ni koda ni bin karata tab kamma nafa ni bin karata kamma kin tora
wa Simon amba a Simon kompor dam ya ni koda o bera ya kombibisa jen kabamba ya mi ni fan zaba ne serepeti kombibiya mama la zaba ne president ediwa ya ni bi ni bin karata ci kombibiya chen tora donc mon profiteur ne yam por do na wuli ton jeunesse ton kombibiya to bi yik nepe est-ce que yam ni politicien koda no la fa wa ya ana biga be politique pour son rapport ana biga ti ngum neba ana biga ti yi ni to wo meeting mami zin pas problème dans ma politique pour mam ni ki ma yi politicien là le politicien bo ni kulo bo biga pas man problème dans ma boulot politicien kura ya waba hanke politique te wona mo lokba ma ha ndap ma ha ya ni bi be polen we bam nu pa ka chete be pole te bam pa me zin ndi arzeka to tum ya bwe ya bi ke ton ko bibi ha jutu we ta yam hange ni ndala mam ja tele ye mo po ya BF1 aba invité agitor saba ni ma hamda wo ni msungula fa arma kana je le ba conseiller me président hawa ba la msunja mam sa mam kwa mam ko wennam te wennam min kitam dale bang yon ya bala aminim ka tar yon akwa mam pa sombi aba ya goma ka sombe fo na bibira e tingi di BF1 ma ne fala ton bo burkina faso ko bibisa to o man su to nya da me la jindi ti politicien kurambe ton tora to le na man tawa 2025 to ton yolon wa ti bala fo la wili kin ning ti fo sa nambe président he ti fo esa kale yora fo kale la esa kale la unité ya ne ba fa kale la esa unité la fa je pa ma ningwa fo so ta la kurai mam pa ning ma wa mam kan le gom nam gwamye ubi mam nafa burkina faso nafa ka pakma mam pa le gom nam gwamye ton gom du no kan nam gwam la ton gom kwa ni bon pour président Blaise Compaoré ni président Thomas Sankara 1983 wa burkina faso tora bam da malan kitambe ton tinga to du nawa sa tam to vusia te ton me le tora za to zini sa ton ya la buli ton lon na zinga den da tuli am to wakati ni wanya da prida to masaka ramba beble ramba yeta bi uma pa yini am yuma runda ya vina wa ni be te bam zinda wa parti la matori un pita tawaya abu no bi da yum piso sobla yum pita ha yum piso po akela yuma wana mam jo am pa yum pita ne wa yam ni bum ni mam yiziwa babu kina faso jene afi ko bi yo fi na taba yeto na mba ni kura to ke dembe tole mama ilo takana sakiye mam dikamra sara zaro toa han kabu anti sakansi lakka be mbaton ton le tora to santondo man pandi garam sara yi nyam ta garam tiare men kiti tenga le ngadan ti panana aya vina te liki mama ya ngama nge president ro kabul go ni la ya abu wa ma yela fan ko le ancien abu go ni la na libre ngi ne ba ya est-ce que han mi kam te ton politicien kura wora tonda ko bibiya la jito ton nimbana la brada ton wo mumbamba est-ce que president ro kana chinga lika yum piso pola ayemen ne ya on wa no ma premier ministre la Christophe Dabire yam taram ti abu misiala est-ce ton kana ka na tan yi point avant le président ro comme kanoma premier ministre Dabire to na yi premier ministre président ro ko so mi ya décret to par Burkina Faso école sa fa bala école kale be Burkina yi école sa pakada te kama karam ya wali ro bangar ban ton za tienga wa la kama karam ne tiam ti ayam ne tab su ko yam na taban karama yam le ro nom tab go ni la po tiam kama yam yob ligi to karam kala ti karam na sa timu wan tar bangara bam cheto be poli wonu pa ka iska yon ya tienga za la wutula ube ne man dati ko bibiya wali tin tola wutulun la yani yam sura panom ne tum mam sura panom ne tum le dal politicien kura am yela simo ni ndana ya alebi yirin ti yola yansa ni mi ya wa simo ramma a simo génération gilli oblebi yiria abshela ti si tara fleda ma ti zar fleda ma la zabi yansa la ba politique ma te don ko bibi sa mane ya bala yam panom simo kamam kanon wa simo ye ya simo ye mi burkina la a simo no kinana ka soma simo kanyeri ya mana ga die CDP ya atom wa 6 ka seta CDP o we CDP lui haka ni be lu CDP wa ya simo le lu CDP simo nam da be CDP ma ne ba pensi nyogo ne ba pardon nzanga ne ba la bi ni be sui mi to na talarare yimba president Blaise Compaoré den da ya yam la ni be ni be wa nuru no ya CDP ku ne ba CDP ma ne panga ya abela ma ne ba wan panga abela mam ku ne ba wana abela mam nyuk anan dira parcelle lembe coup de to yella po oui mam be coup de to yella po ya abela mam ku ne mam be coup de to po la non mam yimi yele timam be ni inclusion to bati ne ba fana ta mbona ma la comme ya bumu dossier na kitembe bourgeois parati nyakan ke pon quoi aw Abdul Karim Baya to bon talota how mikti cadre désiré au droit na ICDP candidat ninga yam takadam tiam hasidika ngataba amma longo masoma atem pa premier touri na soko yam gomda yembre monsieur Alphonse yam yakanta la parane kama zara ya
est-ce que yam tin ta za kan anti yam yakaya ti yaka to ne para ne kamai la ba ti zabra ti yam nan de para ne kamai yam tin ti la yaka to bi ya to o ko yam ka ti ro to ya bi le shuk ma ta kar ha yi CDP kandida kar ti CDP kandida wana akali tara ton bona la yina ma bob yi da CDP jam le shuk ni ya kar ha yi CDP kandida ara yi CDP kandida wana CDP o ya yi be ya tabo CDP ni tunu mi ya yi lam ti ton no kenna pila yibe William ya fakati yimbe CDP la fo yinti fo raton bo namye fakati yimbe CDP la fo rati yinti tienir ndaton bo namti kan CDP ton ngeta ninga yam ke so patin pa ma premier tour te pa ken gilira yiba yam hana sitela monsieur Alphonse bi am tiala ni ko na ta mbo na ti winna mi naba akal handa ton bo nambe bo na CDP na wanya ka na bora la yam da nya kana bora nyina mam na sutuni mam na mana campaign ku yisaba CDP na bora yam da tamta a wena an so ba CDP na bora PP yo ma ham ye dar fawa am da tanyira nan tak jeune ha te jeune ha kim tori den ay bibira ani ay bibira la menga nyira nan tum ti jeune ha pam ninga twa ton tinga zabo wenge ala nyira nan di na man lewu nan di wa yum piso pola yenneda tawi premier ministre tunda tam tin ninga na CDP na bora ya niri ya nimban sheta niri ya tigimda niri nan tomti penta paraba penta se nini ya nan tomati jene ha nkata ti bibi ha nkata tuma be pam tuma ni gan sabla tondata neba yata yam wakat fati edi kombo yembe zininga CDP tor saba yam mbe poron porda ninga wili da venar bati yam ya edi lam tiena yam hangete president edi bizinia kama ambala mbebe kwa la yam kola pien yi mam yela yam mam ya 4e secrétaire national chargé de la mobilisation des jeunes du CDP tiens sabaya boy Burkina Faso territoire gila mam ya na porga na saba ton tigim CDP kombi bisa donc ya normalement ti président edi mbizininga be ton tim ko bi be ton porda la mana ton bange mam ni président edi kombi autonomie taba ou bien ton parti wa ton na men sonda ton na sonda la bala CDP tor sabo président edi mbulime ya ne den talia homme d'affaires en tare entreprise tourne man pas tourne donc à tout mal mam tieni mam be CDP mam mo CDP wa mi ya président Blair compori na mo CDP la président Blair comport parti au runa ya président edi kombi ya parti au tor saba nyela yam pordo ya nyela mam pour avant parler à parti au tor saba ma ati avant parler à parti au tor saba mam ne tinki tara ta mini bana to ne tara la ha wa politique point mam nan to mo shonga parti au tor saba den wuli lam tia yam mentor politique pour ay mo batala mentor ki ye gom kanga bibi he zuruna ya mentor la mamada ya ni bi nga ko wi nga tar ñor quoi jeune tar ñor ka somo tar mentor fo mentor da tar ndara ne fo da ton wena re fo mentor la wende mentor la mam ni ki ma kalevier mam patar mentor ye mam yam tour mentor la boy ndara mentor da malaba implémenter li la obo ngoro do la ni ngir yele jutuma to yi ñu pinira malaba ab sama tinga wa mam patar mentor wa mama lota homan yelle ablembe CDP sul kazan pour sa monete bureau politique national la lemi ya ne de men son nongi sane wala balla sambo ñu wisara pour un bébé ne lemi ya ne de men tab tumde ya nem na kozro ya ne de men son wen yum pista la zakoto ne den ya bibi rayo sambonde ta Abdul Karim Baraya ta bonta lota tir pode ya ne ibero yive ki ba monsieur Alphonse e to mi asama ay la fi bar piada wende ibaraka ihon war go maro ngotine yamba na sosame ni wisra yele ratete balle yele nangoma me Burkina Faso politique no ga yele med nangoma me nyoko lo ya toto runda ko me bisa hanken yete to makaywa ye nangoma ye fangil kepi tasi nyamba akela kadabam la bangi tirite machine mo ya